Herkese merhaba. Ben Yakın Sanat'tan Gülpembe Yakın. Bugün sizinle bir sanatlı terapi uygulaması örneği paylaşmak istiyorum. Sanatlı terapi uygulamasına geçmeden önce hangi yetkinlikle bu uygulamayı sizinle paylaştığımı anlatmak istiyorum. Ben 42 yaşına kadar ev hanımıydım. 42 yaşında üniversite sınavına girdim. Pamukkale Üniversitesi resim öğretmenliğini kazandım. 2009 yılında bölüm birincisi olarak okulumu bitirdim. O yılda yüksek lisansa başladım. Yüksek lisansa başladığımda sanatlı terapi kavramlarını yeni duyuyordum. Bunun eğitimini almak için çeşitli yerler aradım ama başlangıçta bulamamıştım. Üniversiteden, hocalarımdan yardım istedim. Pamukkale Üniversitesi'nde de sanatlı terapi alanında yardım edecek hocalar olmadığı için önce sanatlı terapi eğitimini bitireyim, daha sonradan üniversitedeki yüksek lisansıma devam ederim diye düşündüm. 2010-2016 yılları arasında İstanbul'da bulunan Aura Psikoterapi Merkezi'nde 400 saatlik bir sanatlı terapi eğitimi aldım. Bu eğitimi bir tez yaparak bitirdim. Daha sonradan üniversitedeki eğitimimi de yine sanatlı terapi uygulamalarını kullanarak, kanser hastalarıyla çalışarak bu alanda ikinci bir tez yaparak yüksek lisansımı da tamamlamış oldum. Başlangıçta resim öğretmeni, daha sonradan sanatlı terapi eğitimini almış bir sanat terapisti olarak Yakın Sanat Merkezi'nde çalışmalarımı sürdürüyorum. Sanatlı terapi ve yaratıcılık uygulamalarında sanatın birçok alanı bazen tek başına, bazen birkaç tanesi bir arada kullanılabilir. Bunu katılımcının ihtiyacına göre, o anki duruma göre belirliyoruz. Şimdi ben sizinle bir resim uygulaması paylaşacağım. Uygulamaya katılmak isterseniz kendiniz çeşitli kalemler, boyalı kalemler, pastel boyaları ve resim kağıdı hazırlayabilirsiniz. Size önerim videonun sonuna gelmeden önce uygulamayı yapmanız, daha sonradan gelecek soruları ona göre cevaplamanızdır. Normalde sanatlı terapi uygulamalarını yaparken standart sorularımız yok. Ama ben size şimdi kitaptan bir uygulama paylaşacağım. O kitapta hazırlanmış birkaç soru var. O sorulardan size örnekler sunmak istiyorum. Normalde bir sanatlı terapi uygulamasını yaptığımızda katılımcının yaptığı sanatla çalışma üzerinden ben ona çeşitli sorular yöneltiyorum. Ondan gelecek cevaba göre tekrar sorular yöneltiyorum. Bu sayede kişinin kendini tanımasını, kendinde farkındalık oluşturmasını sağlıyoruz. Grup çalışması yaptığımızda bile her bir katılımcıya sorduğum soru onun ürettiği sanat unsuru üzerinden oluyor. O yüzden standart sorularımız yok. Ama siz yine de bu çalışmanın sonunda benim soracağım sorulara göre kendinizde farkındalık oluşturabilirsiniz. Size sunacağım sanatlı terapi ve yaratıcılık uygulamasını bu kitaptan aldım. Rosebush uygulaması. Bu kitabın adı Windows to Our Children. Yabancı bir kitap. Bu kitaptan tercüme etmeye çalıştım sizin için. Uygulamamıza önce imajinasyon uygulamasıyla başlıyoruz. Daha sonradan resim yapmaya geçeceğiz. Gözlük takıyorum. İkisi bir arada bir gözlüğüm var. Bu bir kağıda not almıştım. O kağıttan okuyacağım imajinasyon çalışmasını yaparken. Rosebush uygulaması demiştim çalışmamızın adına. Gül ağacı. Şimdi sizden
Yapacağınız resim malzemelerini hazırladıktan sonra uygulamanın başına geçin. Şimdi sizden gözlerinizi kapatmanızı rica ediyorum. Sadece vücudunun farkında olmanı istiyorum. Etrafında olup biteni unut. Sadece içinden geçenlere odaklan. Nefesini düşün. Havanın burnundan, ağzından geçişini, ciğerlerine gidişini, nefesini denizin dalgalarının sakince sahile vurması gibi düşün. Her dalga kıyıya gelişinde biraz daha rahatlıyorsun. Sağ kolunu düşün. Kolunun gitgide daha da ağırlaştığını hisset. Ağırlığın kolundan yavaşça eline, oradan parmak uçlarına kaydığını düşün. Sol kolunu düşün. Gitgide kolunun ağırlaştığını düşün. Ağırlığın yavaş yavaş ayaklarına doğru kaydığını hisset. Sağ bacağını düşün. Bacağının gitgide ağırlaştığını düşün. Ağırlığın yavaş yavaş ayaklarına kaydığını düşün. Vücudunun rahatladığını ve giderek ağırlaştığını hisset. Kafandaki düşüncelerin ve şekillerin farkında ol. Onlara bak. Şimdi onları cam bir kavanoza koy ve izle. İncele onları. Aklına daha fazla düşünceler geldikçe onları da kavanozuna koy. Onlar hakkında neler öğrenebileceğini düşün. Şimdi kavanoza al ve içindeki tüm düşünceleri ve şekilleri boşalt. Onların kavanozdan akıp gözden kaybolmalarını izle. Kavanoz şimdi boş. Şimdi senden bir gül ağacı olduğunu hayal etmeni istiyorum. Bir gül ağacı ol ve gül ağacı olmanın nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalış. Ne çeşit bir gül ağacısın sen? Çok küçük müsün? Büyük? Geniş misin? Yoksa uzun musun? Çiçeklerin var mı? Varsa bunlar nasıl çiçekler? İstediğin her çeşit olabilirler. Yaprakların var mı? Ne çeşit yapraklar? Dalların ve tomurcukların nasıl? Dikenlerin var mı? Köklerin nasıl? Belki de köklerin yok. Eğer varsa köklerin uzun ve düz mü? Kıvrımlı mı? Derin mi? Etrafına bak. Neredesin? Bir bahçede misin? Bir parkta ya da bir çölde, şehirde, köyde, denizin ortasında, uçurumun kıyısında. Bir saksıda mısın? Yoksa toprakta mı?
büyüyorsun. Ya da betonun kıyısında. Ya da belki de bir şeylerin içinde. Etrafına bak. Ne görüyorsun? Başka çiçekler. Yalnız mısın? Başka gül ağaçları var mı etrafında? Hayvanlar, insanlar, kuşlar. Bir gül ağacına benziyor musun? Yoksa başka bir şeye mi? Etrafında bir şeyler var mı? Mesela bir duvar. Seni yetiştiren biri var mı? Şimdi hava nasıl? Senin için hayat nasıl? Neler hissediyorsun? Mevsimler değişirken sana neler oluyor? Kendini bir gül ağacı olarak farkına var. Dikkatlice bak. Hayatın hakkında neler hissediyorsun? Öğren. Birkaç dakika içinde senden gözlerini açmanı isteyeceğim ve kendini bir gül ağacı olarak resmini çizmeni isteyeceğim. Sonra sana birkaç soru soracağım. Senden resmin hakkında bir gül ağacı olarak konuşmanı isteyeceğim. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini aç ve gül ağacını çiz. Şimdi videoyu durdurup gül ağacını çizebilirsiniz. Sonradan videoya devam edersiniz. Resminizi tamamladıktan sonra resminizi karşınıza alın ve şimdi soracağım sorulara yanıt aramaya başlayın. Verdiğiniz yanıtları önce bir yazabilirsiniz isterseniz. Tekrar gözden geçirirsiniz sonra. Nasıl bir gül ağacısın ve neye benziyorsun? Bana çiçeklerini anlat. Bana yapraklarını anlat. Bana tomurcuklarını ve dallarını anlat. Dikenlerin var mı? Varsa bana onları anlat. Yoksa kendini nasıl koruyorsun? Sen arkadaş canlısı mısın? Yoksa düşmanca bir gül ağacı mısın? Bana köklerini anlat. Bana yaşadığın yeri anlat. Etrafında neler görüyorsun? Burada yaşamayı seviyor musun? Sen bir gül ağacı mısın? Ağacına benziyor musun? Yoksa başka bir şey misin? Eğer öyleyse nesin? Senin için şimdi hava nasıl? Mevsimler değiştikçe sana neler oluyor? Bir gül ağacı olmak nasıl bir duygu? Hayatın bir gül ağacı olarak nasıl? Sana hayatın hakkında bir şeyler anımsatıyor mu? Sorularım bu kadardı. Biz sanat terapisti olarak size yargılarda bulunmuyoruz. Resminize bakarak sizin resminizin anlamı şudur, şuraya şöyle yapmışsınız, burada bunun anlamı budur, şuradaki şunun anlamı budur gibi yargılarda bulunmuyoruz. Hep katılımcıya sorular soruyoruz. Gül ağacını birisi pembe gibi yaptı diyelim, birisi de siyah yaptı. Herkesteki rengin anlamı değişiktir. Birisi için mavi renk mutluluğu anlatırken birisi için sarı renk mutluluğu anlatıyordur.
Bu kişiden kişiye değişeceği için kesin yargılarda bulunmuyoruz. Ama hep sorular soruyoruz. Bir bahçedeyse onun anlamını soruyoruz. Bir dağdaysa onun anlamını soruyoruz. Bir bahçedeyse onu kimin besleyip büyüttüğünü, ona kimin baktığını soruyoruz. Korunaklı bir bahçedeyse bulunduğu yeri soruyoruz. Kendi hayatıyla bu yaptığı resimler arasında benzerlik var mıdır? Kendisi de diyelim korunaklı bir bahçede bir gül ağacıysa kendi hayatında da hep korumalı bir ortam mı aramıştır? Bir dağda yetiştiyse nasıl bir ortamdır? Kendi hayatındaki yaşantıları nasıldır? Kendi hayatıyla bu çizdiği gül ağacı arasında ortak noktalar nelerdir? Gül ağacı üzerinden o kişi cevaplarını verirken kendisine dair bir sürü farkındalık yaşar. Hiçbir zaman biz yargılarda bulunmayız. Doğru veya yanlış gibi bir şey söylemeyiz. Hep kişinin kendisinin çözüm bulmasına yardımcı oluruz. Burada önemli olan yargılarda bulunmadan sorular sorarak kişinin çözüm yolunu ya da farkındalığını geliştirmesine yardımcı olmaktır. Şimdi ben size tek bir resim üzerinden, resim çalışması üzerinden bir uygulama tarif ettim. Bu uygulamayı birkaç uygulamayla birleştirebiliriz. Diyelim o an ihtiyaç varsa bu gül ağacının hikayesini yazabilirsin. Ondan katılımcılardan gül ağacının hikayesini yazmasını isteyebiliriz. Böylelikle hikayeyi katmış oluruz, edebiyatı katmış oluruz çalışmamızın içine. Sonra yazılan hikayenin üzerinden drama gibi oynamalarını isteyebiliriz kişilerin. Drama gibi oynadıklarında da tiyatroyu, dramayı bu işin içine katmış oluruz. Yani biz kişinin o uygulamayı her boyutuyla, her duygusuyla, 5 duyusuyla yaşaması için ortam hazırlarız. Kişi yaptığı uygulama üzerinden çeşitli çağrışımlarla kendisine dair farkındalık yaşar. Her bir çalışmada başka bir farkındalık yaşamış oluruz. Biz bir uygulamaya yaptığımızda hemen o uygulamada bir şey fark edilecek, bir şey yok. Bazı kişi hemen o çalışmada fark eder. Bazen o arka planda, beynimizin arka planında çalışmaya devam eder. Yürürken, duş alırken, başka bir iş yaparken bu arka planda işleyen şey bize çeşitli çağrışımlarla bilgi verir. O zaman kıvılcım çakmış olabilir, farkındalığımız daha sonradan gelişmiş olabilir. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize yatırım yapmanız önemli.